Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg Hmoob uas nej tab tom saib kuv zaj video ntawm no. Ces raws li tiêu đề hnub no no ces kuv yuav los qhia nej tạo ib lub tài khoản YouTube lossis ib tug email no na yom. Ces nyob rau tiam nim no mas peb pom mas zoo li leej twg yeej muaj ib tug YouTube thiab pom luag muaj YouTube mas luag tso video rau mas thiab hnov luag tej hais tias YouTube mas tau nyiaj tiag tiag li. Tab sis peb tsis paub yuav mus tạo qhov twg thiab yuav mus nrhiav qhov twg yuav ua li cas thiaj li tạo tau ib tug YouTube no ces tsis txhob tua kuv zaj video ntawm no na, koj twb saib los txog no no ces tsis yog saib kom tag es kom paub tạo ib tug YouTube rau koj thiab tạo ib tug email rau koj thiab. Tsis hais ntau ntau ces lub sij hawm no nej saib rau hauv nej lub màn hình điện thoại kuv yuav qhia nej hauv no tam sim no. Hais ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ces lub sij hawm no kuv los qhia nej tạo email na. Muaj peb cách uas yuav tạo tau email. Ib ces nej mus rau ntawm lub trình duyệt Chrome ntawm no, lub no los yeej tạo tau thiab. Tab sis tshwj xeeb hnub no kuv qhia nej no ces kuv yuav qhia nej mus tạo hauv cài đặt na, hauv cài đặt máy. Hauv lub máy kuv ntseeg tau tias nim no cov máy uas yog chạy cov hệ điều hành iOS lossis Android ces nws yeej yog muaj lub cài đặt ntawm no. No ces nej mus rau hauv cài đặt, nej mus rau ntawm lub tài khoản na, tài khoản na, kab no na. Nej nias hauv tài khoản ces nej mus rau puag hauv qab ntawm no na. Ces nej pom ib zaj tias thêm tài khoản no ces nej nias ntawm no. Thaum uas xub xub thawj uas nej lub máy yog tsis tau muaj email kiag mas nej qheb kiag mas nws tsis muaj cov li saum no, kuv ib yam li kuv cov saum no yom, ces nws yuav muaj li ib zaj no xwb ces nej nias hais tias thêm tài khoản. Tas ces nej mus rau ntawm lub Google, Google ntawm no na. Ib tog ib pliag. Ok, ces tsam no nws tawm ib qho li no ces nej sau hais tias tạo tài khoản no na. Nej nias lub tạo tài khoản hauv qab no na. Lub no cho bản thân tôi. No họ tên no ces yog yus lub npe, ces kuv yog Tshaj Muas ces kuv sau tias Tshaj. Lub tên Muas. Ok, ces thaum uas tạo tau li no no ces nias lub tiếp tục, tiếp theo. Ntawm no ces yuav rau ngày tháng na. Ces ngày tháng koj yug hnub npaum twg lub tsawg hli no ces koj sau rau ntawm no, xyoo pes tsawg, năm ces yog xyoo na yom. Kuv yug 97. Giới tính no ces yog nam lossis nữ, koj yog poj niam los yog txiv neej na yom. No ces koj yog nữ no ces koj yog poj niam no ces koj nias lub nữ, ho koj yog txiv neej ces koj nias lub nam. Kuv ces kuv yog txiv neej ces kuv nias lub nam na. Tas ces peb nias lub tiếp theo na. Ok, thaum peb los txog theem no no ces Google twb muaj tau sẵn ib cov email rau ntawm no rau peb lựa chọn yom. Yog hais tias peb tsis tạo no ces peb khaws nws cov no los yeej tau. No ces tam sim no kuv tsis yuav lawv cov no ces kuv tạo riêng kuv raws li kuv bản thân kuv, kuv nyiam no ces kuv nias hauv qab no na. Nias zaj hauv qab no, tạo địa chỉ email riêng của bạn. Ces kuv nias no, ces nias hauv no. No yog tus email na, tus email hnub no kuv qhia nej tạo ntawm na yom, ces koj yuav tsum nco na, koj yuav tsum nco meej meej hais tias koj sau li cas. Email mas nws sau tsis cách li na, thiab sau cov chữ ntawv me me xwb, tsis yog sau cov chữ ntawv loj. Ces kuv sau Tshaj Muas na, @gmail, Tshaj Muas 1234. Ok, ces tsam no kuv sau tau li no na, ces kuv yuav li no. Ho nej sau tas no ces nej nco ntsoov, nej nco ntsoov nej tus email sau li cas, ces nej nias lub tiếp theo. Txog theem no mas yog theem uas tseem ceeb tshaj plaws li na. Yog hais tias thaum uas koj lub máy poob lossis koj tus tài khoản no yog koj tshooj YouTube nce tau siab heev es koj lub maiv piam no ces yuav tsum yog lub mật khẩu no yom, mật khẩu mas yog ib theem li hais tias tseem ceeb tshaj plaws. Ces tsam no yuav taum mật khẩu rau na, no ces nyob txij rua ntawm koj, koj yuav taum li cas los xij. Tab sis kuv no ces kuv ua qhia rau nej no ces kuv sau 1 2 3 4 5 6 7 8 9 A B C. No yog kuv muab ví dụ rau nej xwb, kuv tsis tau kom nej sau ib yam li kuv. Ces nyob txij rau ntawm nej sau ib lub mật khẩu kom nej nco xwb ne yom. Ok, ces tau ces nej nias lub tiếp theo. Tạo mật khẩu mạnh hơn. Ok, ces nws hais li no ces nws hais tias yog yus li mật khẩu no nws tsis muaj zog es nws me me xwb no ces kuv yuav sau dua kuv lub npe. Ib ob peb plaub tsib rau xya cuaj. Ok, ces tam no tau no ces nej nias lub tiếp theo na. Tau lawm na, ces tam no twb thêm tau lawm yom. Thêm tau, taum tau ib tug email lawm. No ces koj nias, koj plhws mus hauv qab no koj nias lub tôi đồng ý. Xem lại thông tin tài khoản của bạn. Sau này bạn có thể sử dụng địa chỉ email này để đăng nhập. Cho na, ces email ces yog li no, ces nej nias lub tiếp theo. Ces nej twj ib me ntsis điều khoản của Google tas no ces nej plhws mus hauv qab no yom. Ces nej nias hais tias tôi đồng ý. Ok, ces tam no tau na. Ces tam no twb tau ib tug rau ntawm no, tus kuv nyuam qhuav taum ces yog tus no na. Ces kuv yuav mus saib saum YouTube seb nws puas tau los rau hauv. Ok, ces tau na, ces tau rau puag hauv qab no na. Ces koj nias hauv no, ces tam no tau na. Ces kuv tsuas los qhia nej taum YouTube lossis taum email li no xwb. Yog hais tias nej tshuav yam twg tsis paub lossis tseem tshuav tej yam uas nej xav tau no ces nej sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li rov qab ua video qhia nej ntxiv. Ua tsaug rau nej lub sij hawm tuaj nqis thiab tuaj saib.